O hayungo ani dofa feeding for menago O hayungo ani dofa feeding for menago kemana komona chừng joto thân sang yake kemana komona chừng joto thân sang yake Dofa hodani raida kemai thang bai kha Piring poroi sini dofa sab jagya dofa hodani raida kemai thang bai kha ai thokre rau tha ja ke tal me chen khamo Piring poroi sab jagya ke for chen khamo kemana komona chừng joto thân sang yake Muktik layo ani ohayungo ani dofana nogui tai salbusuk satung zakina jing tai salbusuk thungjakina jing buni dofa bai muktik layo thungkring thungnai ro thungai tongdi haifano dofano ta femlodi dofano ta thungdi sakotoria dofa sikotor dofa kri mungsa kri Ngực cơ layo ani dofa nonoge buini dofa bai sato jagma nonoge tai salbu sực chân thang jag này tai salbu sực sato jag mai chân kemana komona chừng joto thân sang yake kemana komona